M'a komprondé tin dos klas di 14, un klas di 13. Tambe tres klas, tres pico polis. Si, anto dos klas, si mi no ta ekiboká, ta nan ta yama e LBO opleiding. Anto ki mi ta splika esei? E ta un opleiding teoretikamente di 6 luna i 6 luna di práktika, kaminda ku ora bo kaba na final, bo ta yega na un streep. Dus ku bo tin un agent. Dus dat momento, e ora ei, e ta short term, bo por yena sierto lugarnan ku tin den straatdienst, por ehèmpel, ku e otro koleganan por move. Esei ta e bedoeling. Dus si e persona ku kaba e opleiding, bo bisa toch straatdienst tin e posibilidat di haya, si mi konta bon, kasi 40 kolega. Kasi 40 kolega. Esei ta un bon push. Si, e un bon push, e un bon strategia usá dor di, na mi bisa, dor di mando polisial, paso si bo bai warda pa opleiding MBO, ku ta 4 aña, ta te kat, aki 4 aña ofisialmente bo tin un kolega ofisial, dus extra. Dus awor aki, bo ta usando esaki, ta manera un brug, ku hopi di nan ta sigui opleiding aki na kuminsamentu durante, òf dentro di 2 òf 3 aña, nan ta bai opleiding normal di MBO, kaminda ku nan por sigui krese den organisashon. Pero awor aki short term, nos mester di koleganan aki riba kaya pa nos por ta mas kompleto. Aparte di bulletproof, kiko mas boso mester? Nos mester bulletproof, atrobe mi ta bai purba di manda un karta pa Staten djaluna awo. E karta ei ta basá riba moshon di 4 di mart ku 21 miembro di Staten a firma over di, por ehèmpel, e bodycam, e dashcam, e ayudo sikológiko pa koleganan, e gevarenpremie pa surveillance dienst, kaminda ku 21 kolega, 21 kolega no, 21 miembro di Staten a firma pa esaki. Pero e bodycam no ta na vigor ainda, na kumsa ko, no ta legalmente no mag. Ainda, tur esei mester wòrdu kambiá. Yüni 2025, manera m'a bisa anteriormente kaba, un startnotitie a bin pa mando polisial pa startnotitie ta e komienso di un lei. Ke men abo tin ku yena den startnotitie kiko bo kier den e lei pa eigenlijk hasi e uso di bodycam posibel. Adapt'é asina legal. Korekto. Kual te awe kuminsá no a pasa ainda. Dus, pero atrobe a nos tin ku zorg pa e kos kana. Pero esei ta trabou di Staten tambe. Trabou di Staten ta pa zorg pa e kos kana.